¿Qué rollo, gente? Ahí está la tubería, bueno, los mofles del infierno. Vamos a ver acá que hizo mi compra Gremlis. Ustedes no le harán así Gremlis, gente, nomás le digo yo así. Yo así le puse a la secundaria y así se llama ya el vato para mí. Miren, le puse los que traía estos mofles son los que traía antes el Bombovil. Y aquí se aventó mi compa el jalecito. La tubería yo no la quería de 2,5, pero no había de 3. Entonces sí iba a ver, pero iba a tardar mucho tiempo. Entonces ya ponle 2,5. ¿Por qué? Porque aquí le vamos a meter un open headers en esta zona de aquí. Le vamos a meter un open headers de 3 para abrirlo, pues. Ya miren la fuga de aceite, gente, después el tapón. Creo. ¿O no? Creo que es por aquí, gente. Creo que por aquí la fuga de aceite. Este aceite es nuevo, el que le echamos. ¿Será? El tapón, gente. Sí, va, sí, porque aquí está, miren. Aquí va el chorrito para acá. O viene de acá el chorro. Viene por acá, mira. Ahorita lo voy a limpiar todo por abajo para ver exactamente dónde es. Aquí también está tirando poquito ahí, miren. Ahí cayó la gotita. Ahí acaba de caer la gotita, miren. Ahí. Entonces me parece que viniera de acá la gotita. Ahorita lo vamos a examinar bien. Vamos a examinar ahorita bien. ¿Cómo andan? Ahí compartan, gente. Ahí va el sonido del infierno. Vamos a ver cómo suena. Debe ser un sonido más relax. Ahí me diriges, ¿no, güey? Vamos a ver cómo suena. No lo he escuchado yo cómo suena, Vamos a ver. Tiene un barrote atrás, güey. Por fuera, vamos a sacarlo primero. Se compartan el video. Ahorita le vamos a calar el two-step, le vamos a calar todo ahorita. Hay una explosión leve, güey. A ver, vamos a darle a Patricia. Hay una explosión, no sé por qué. Allá. Oigan, ¿no cómo explota? Y sé por qué está explotando así. Ahorita le voy a un pisoncillo. Pero si tengo que me agarre el teléfono. Un pisón. A ver, grábale poquito, güey. Para darle. Grábale poquito para darle pisón aquí.
infierno. Baja la presión de gasolina. Dale. Ahí está, gente, lo vamos a ver qué pedo porque está explotando. Alguna mamadita de traer ahí. Ya está, gente, pues ya está el nuevo sonido del infierno. Vamos a ver por qué suena así. Hoy estamos con el tío Cavernícola para terminarlo Para terminarlo. Todavía falta hacerle todo lo que les dije aquí. Acomodar todo este desmadre. Pero ahorita ya quedó de eso. Al rato pues, gente. Bye.